Pero no hables así. Muy buenas, buchones, estamos en un nuevo video para el canal. Así esta no, vez estamos perro. Este perro quiere que hable rápido A y luego ver, que no, espérate. y luego que no hable rápido. A ver, yo le voy a hacer el intro bien chingón. Arre, pues. Muy buenas buchonas, aquí estamos en un nuevo video para el canal. Y como verán, no estoy solo, vengo con mi compa el Rodrick. Y yo soy Jose. Este video se va a subir a su canal, pero mi canal está en la descripción. Suscríbanse, subiré más contenido como este. Gracias. Este güey hace intros de youtuber. Sí, la neta, pues. Al que están viendo ahorita de que está jugando soy yo y el pendejo de José el Vergas. Es ese. Exacto. Así que no se confundan. Es que como yo tengo 1,000,000 de subs, no, este güey va a crecer en vergüenza, ¿verdad? En corto. A Me huevo. dicen el Dororoc. A huevo. Me llamo Rodrick, pero me dicen Mo- Jose. Estás sin pendejo. Voy a tirar en Factory, güey. Factory, En ¿me voy Factory. contigo o qué? No, pendejo. Me voy a ir a otro lado, pero. Ah. Perti, no te tires, parciero. Te dije que te vinieras. No, Perti, güey. Ya hasta aquí la gente, güey. Me voy con el celular. No, A- no tengo. apenas estás pelando la manzana, güey. Yo ya me la estoy tragando, ya la estoy cagando. ¿Sí, güey? Vale, verga. No sé ni por dónde, güey, aguanta, pero voy a dar la vuelta. Yo estoy aquí en Factory. Estás en hangar, hijo de tu puta madre. Ve, pinche, para qué. No que me vas a hacer caso, hijo de tu puta Voy madre. para allá, panqueado. Guarda una ermita, güey. Güey, si me mata, güey, te voy a guardar el arma, güey, aquí, güey, rápido. Corta. Y esta puta intro ya la hicimos 30 putas veces, pero nos matan por este culero. Ay, otro vato, pues. Le tiro a la aquí está. Lo dejé tirado en el suelo. Y está el otro vato en el carro. Y no sé si viene el perro. No tengo armas, pero voy contigo. Chingo de vato, güey. Me están matando, se puede. ¿Cómo le pego, puta? Me mataron, Hugo, ahí. ¿Te mataron? Sí. Nah, no te alcanzo. Mira, güey, No, ya te mataron, no, verga. sigue la partida, tú tienes que ganar porque tienes que ganar, Hugo. Tienes que ganar porque tienes Si que llega ganar. un podio, si están viendo esto es porque llega un podio. Si no, Cúrate, no, cúrate, güey, cúrate. no tengo vida, güey. Ahí está una pinche cura enfrente de ti, pues. Ya sé, pero estoy agarrando cosas, espérate. Me voy a salir a contestar un mensaje. No, güey. Cúrate, güey, cúrate. Mínimo tengo que quedar cuando queden 10. Si no, no subo este video. De todos modos nadie lo va a ver, pues. Ni pedo. Uno no lo hace por dinero, uno lo hace por compromiso. Quiero hacerlos feliz. Típico discurso de un youtuber, a ver, espera. Hijos de la verga, si están viendo este video denle like, hijos de la neta, no sean culeros. Están viendo que no, que no ve ni una pinche hormiga de este pinche video, güey. Y ustedes. Por favor, denle like y suscríbanse al canal de Rodrick Gameplay. Y métanse al canal de este pendejo que está aquí, el Jose SM. Que Me va- chingaron, güey, iniciando. te dije que te vinieras y no te viniste. Compa. ¿Cuántas veces te he dicho esto? ¿Cuántas veces nos han matado por tu culpa? Unas 20, ¿no? ¿No más? ¿Cuántas veces hemos hecho esa pinche introducción toda culera? Poquitas veces, unas 20. No, nomás 20, ¿no? ¿Cómo vas tú? Quedan 30. Estoy agarrando cosas. Soy Rocky Balboa, güey. Verga, estaba escuchando pasos de alguien. Ya voy para acá, pa' Pochinoco. Pa' donde vive Jerry, güey. Pochinoco. Aguanta y un efecto de sonido. El bebé efecto de sonido. Efecto de sonido. Guácala, güey, El efecto de sonido sería real.
Pinche efecto de sonido, güey. Mira, ¿por qué el perro celular se me volteó? No mames, güey, tu mamá. Así sonó bien culero. Te estás cagando, ¿Qué significa güey. 24/7? No sé, güey. Dile que sí, que se hacen un 24. Y dile, yo en 2 y tú en 4, así. Así dile. Redes inspiradoras para conquistar viejos. Lo oyeron del Rodbit Gameplays. El mejor youtuber. Efecto de sonido real. Este perro guacho de efecto de soniditas, güey. Inicio yo. No, no soy yo, güey. No sigo. Otro efecto de sonido. ¿Cómo es? 21. Mm, 21. Ya te eches otro efecto de sonido, güey. No, güey. Este video quedaría muy verga si te echas otro. Tan vergas que me voy a dejar de grabar a la vez, güey. ¿Cuántos quedan? 19 si puedes, güey. Sí, pues. Eso dijeron todos, güey, pero nunca pude, perdí. Voy a subir el volumen al game. Soy Judith, güey. Hablo inglés. Espérate. Quedan 19. A ver qué pedo. Ya ni sé ni qué ocupo, güey. ¿A dónde vamos a Pack? Aunque va a haber un chingo de gente ahí en Pack, pero bueno. Uno se la tiene que jugar, chaval. Quedan 17. Si quedan 10 están viendo este video. Si no, no. De todos modos van a verlo. Nada. Quedaría muy aburrido, güey. No hay pedo, güey. Me vale verga. No hay pedo, dijo el tapado. Ah, la verga. Chupum. Ya casi lleva Pack. No sé inglés, no sé qué verga signifique. Pinches nombres culeros. Mira esta morra, güey. ¿Cuál morra, güey? ¿Por qué está seca? No, me están chingando, güey. No, corre, corre, corre. Ah, soy un camuflaje, güey. No, vale, verga, no van a De la ver. que he visto. No van a ver este video, güey. No, se lo